Тедиде весе Россиясь тешти Максим Горькоень чачома чистэнзэ 190 иетнень топодеманть. Тень коряс арсезь зярыя покшчить. Саранск ошонь куншкакуронь эйдень библиотекась, конась канды Горькоень лементь, ошонь культурно-образовательной учреждениятнень ютксто васенце, конась ледсти мельс рузонь культурань неявикс теицянть. Вишка ялгатненень, эйкакштненень минь анокстынек кукольной спектакля Горькоень ёвксонзо коряс. Анокстынек эрьва кодат мультфильмат, тоже конатнень те сняли сонзэ произведениятнень коряс. Седе покш ялгатненень, инжетненень, школьниктненень минь анокстынек лия мероприятият. Книгобенефис теинек по «Старуха Изергиль» книганзо коряс, виртуальной экскурсия теинек Горькоень киванзо, янганзо, кува сон якась. Вот. Ведь минь содатанок, что Горькоень произведениянзо, ёвксонзо, ёвтнеманзо лангс тейсть пек ламо и кинот, и мультфильмат, и лия, наверное, кода-так оштё ваномань тевть. Максим Горькоень произведениянзо марто школьниктне теевить содавиксэкс ветеце класстнэстэ саезь. Сёрмадыцянть од шканзо содасызь малав весе цёрынетне ды тейтернетне. А вана «Старуха Изергиль», «Мать» произведениятне кармить чарькодевикс нама покш класстнэсэ тонавтницятнень туртов. Ансяк библиотекасо важодицятнень валост коряс те материалось аламо. Самай секс сёрмадыцянть шкинеманзо марто сынст содавтыть юткошкасто. Минь невтянок эйкакштненень садикине, конат садиксэ сакшныть сыняст и постановкат, аволь ансяк сынькак ванныцякс аштить, а сынсь мартонок принимают участие. Герой кодамояк макстано, эйкакштнень кочкасынек, и сынсь кодамо героесь тенст вечкеви, сетне сынь и озвучивают сынсь вот эти. Вот те сыняст седе истя вечкеви. Ютавтома эрьва кодат пелькстамот ды акцият, конат алтазь сёрмадыцянть шкинемантень. Максим Горькоень биографиянзо ледстнеме кармить весе Россиянь кувалт. Истямо путовкс сёрмадсь Владимир Путин. Елена Слугина, Александр Зюзяев. Од пинге программась.